これから始めたいと思います。本日のゲストは西アフリカにあるベナンのリオネル・ザンスー首相です。今日から2日間、都内で西アフリカ諸国とのビジネス交流促進を目指す、日本ビジネスフォーラムが開催されますが、首相はこのフォーラムの参加のために来日されております。Well, good morning to you. Sorry that we are starting a bit late, but let us start our press conference today. Our guest is from Benin. His Excellency Prime Minister Lionel Zinsou, which is located in the west part of the Africa. And for 2-day period, beginning today in Tokyo, there is going to be a meeting of ECOWAS and Japan Business Forum, which purports to promote the business exchanges between Japan and the West African states. And that is why the Prime Minister is here. 首相はパリの高等師範学校を卒業されて、その後経済学の講師をされた後に、フランスの民間会社ダノンの重役等々を務められて、今年の6月から首相を務められております。当初1時間を予定してましたけど、首相にちょっと急な効用が入りましたので、大体トータルで40分か50分、少し短くなりますけれども、最初に20分ほどお話をいただいて、その後 Q&A というふうに移ろうと思っておりますので、よろしくお願いします。司会は事務局長の羽生と申します。Prime Minister has graduated from l'École Normale Supérieure, have worked for the French private company Danone as an executive member, and beginning from June this year has been serving as the Prime Minister of Benin. Originally, he was scheduled to be here with us for 1 hour, but certain appointments had come up, so perhaps the term will be shortened to 40 to 50 minutes. じゃあそれでは最初に首相からスピーチをいただきます。So may I ask the Prime Minister to take the floor, please? Thank you, Mr. Chairman. Good morning, all, and thank you very much for your presence. My name is Lionel Zinsou. My name is Lionel Zinsou. I'm Prime Minister of a West African country, Benin, a country which has 700 kilometers of borders with Nigeria. So we are in this part of West Africa, and I'm visiting today Japan to open the first business forum with delegations of corporations coming from everywhere in West Africa to meet Japanese corporates. First business forum in between what we call ECOWAS, which is the economic community of West African states, and in this meeting to meet Japan. So I'm very honored of your invitation. Thank you very much. どうもありがとうございます。皆様おはようございます。私は西アフリカに位置しているベナンという国の首相を務めておりますリオネル・ザンスーと申します。我が国は700キロ国境をナイジェリアと接しておりまして、位置的には西アフリカに属すということになっております。で、今回の来日の目的なんですけれども、今回初めてECOWAS日本ビジネスフォーラムが開催されることになり、で、ECOWASというのは西アフリカ諸国経済共同体の略なんですけれども、そちらを代表するたくさんの法人関係者、デリゲーションとして入っておりまして、こういった方が今回日本の方と企業人ですけれども会談もしくはミーティングさせていただくということで、今回初ということで、それのオープニングに立ち会うために伺っております。Thank you. I'm a bit symbolic of this new African economy. Until the last month of June, I was a part of the private sector. I was working in the private equity, and before that in investment banking, and before that in the food industry. My career has been a career of private sector.
And I have been, like more and more of my colleagues, invited to join the government to help to follow the private sector growth, because in the 5% of growth of West Africa, sustained for the last 20 years, the private sector is the explanation, the reason why Africa, and West Africa in particular, has grown up. So I joined politics, but I come from the private sector to support the private sector. And I'm not alone in this capacity. You have more and more of those situations in Nigeria, in Ghana, in French-speaking West Africa. Benin is French-speaking. But French-speaking or English-speaking or Portuguese-speaking, like Cabo Verde or Guinea-Bissau, all of 15 countries, 15 countries, are now involving the private sector more and more in our development. It is a major change, and it's to testify of that we are today in Japan. Personally, it is my 55th visit to Japan. Wow. But it's the first one in the national press, so I'm very honored, very, very honored. And Can I? Thank you. 実は私自身が新しいアフリカ経済を象徴しているとも言えるんです。というのは今年の6月まで私ずっと民間で働いてたんです。プライベートエクイティにもおりましたし、その前は投資銀行としてやってまいりましたし、またその前は食品産業に働いておりまして、ずっとキャリア通して民間で私はやってきたんです。で、この頃は民間出身の同僚がどんどん政界入り、また政府入りしてるんですね。それは民間で得た成長を、公にも、政府の方にも持ち込みたいということで、こういう風潮になっているわけです。で、西アフリカ諸国ずっと20年ぐらい 5% の成長を続けることができております。それはひとえに民間部門のおかげなんです。アフリカ、特に西アフリカの成長を支えてくれたのは民間部門の力だということでありまして、で、この頃先ほど申し上げたように民間出身の人が続々政界入りを果たすようにしております。そして政界に入って民間部門をさらにサポートしようとしているわけです。決して私一人だけではないということで、いろんな同僚が同じような道をたどってます。ナイジェリア、ガーナ、また、西アフリカ諸国におけるフランス語圏、ベナンはフランス語圏なんですけれども、英語圏の国も含めまして、またポルトガル語圏を含めて、カーボベルベとかギニアビサーはポルトガル語圏でありますけれども、こういった国が一緒になって全部で15カ国が集まって、民間をサポートしていようとしていると、これはその開発の場面における大きな変化でありまして、その証拠に今回デリゲーションを率いて来日しているということなんです。で、私個人的にはもう日本に来るのは55回目なんですね。記者クラブに伺うのは今回初めてなんですけれども、本当に光栄に存じております。I have a chance, and I hope that many businessmen in Africa share this chance. I have been involved during my professional career with Japan every year, every month. And I hope that more and more companies, businessmen, young academic persons, scientists in Africa be more and more involved with Japan. Personally, I worked as managing director of Ajinomoto Danone in the 90s. I then worked as managing director of Nomura Rothschild Investment Bank in a joint venture. I'm a member of the council of the Ashinaga Foundation, which is more and more active in Africa and worldwide, which is respected everywhere. So it was my chance to be involved in both business and culture with Japan. And I hope, and I'm sure we can multiply those examples. We have created
also cultural foundations, and I think all across Africa we can multiply that. Our ambassador to Japan, Zuma Hun-san, has created a foundation to teach Japanese language in Africa. We need to do that more and more. My family has created an art foundation, cultural foundation. We received, the 15th of October last year, the Premium Imperiale for the work we have done for the youth, in terms of education and culture in our country. Crown Prince Hitachi granted us the Premium Imperiale in Tokyo a year ago. That sort of links, supporting the youth, supporting the culture, supporting the language, is the foundation that we have to create if we want to involve Japan in African development even more than before. It looks like soft tissue, but it's absolutely essential. 私から見るとたくさんの機会があるというふうに見ております。ぜひアフリカのビジネスマンがこういったチャンスを日本にて獲得することを願っている次第であります。もう私はずっとキャリアを通じてもう毎年毎月日本との交流やり取りをやってまいりましたので、同じようにもっとたくさんの数の企業またビジネスマン等が、同じように日本との関わりを増してくれることを願っております。特に青少年若い方で学会ですとか科学会にいる人も含めてぜひ日本との関与を増大してほしいなと希望しております。で90年代私味の素ダノンのマネージングダイレクターを務めておりましたし、野村系の上位弁でやはり投資銀行の会社があったんですが、そこの、マネージングダイレクターも務めていたことがあります。また足長財団のメンバーでもありまして、もう足長財団というのは本当にアフリカのみならず世界中で尊敬を集めている財団なんですけれども、メンバーを務めており、さらに活動が増大しているところであります。もう日本とぜひビジネスまた文化いろんな面で、我々との、関わりが多くなるよう、またチャンスもたくさんございますので、活用できることを願っており、相乗効果が出ましてどんどんいい形で、交流が広がっていくことを願っております。で、文化財団も作っておりまして、いろいろアフリカ中で、現在文化的な財団活動も増大しております。またゾマホン、駐日大使も財団をお作りになって日本語をアフリカで教えるっていうことをいろいろ活動なさってるんですね。また私の出身の家族、も文化財団を持っておりまして、その財団を通していろんな活動をやっております。そして我々がやっているのはその青少年を対象とした教育ですとか文化の促進なんですけれども、我々のやっている活動が認められまして、昨年10月15日に勲章をいただくという顕彰を得ました。で常陸宮殿下の采配のもと皇居に伺って1年前にこの勲章授与を受けたわけであります。今後とも青少年の文化また言語いろいろなことをサポートしていきたいというふうに思っておりますし、日本がさらにアフリカにおける開発に関与していただく上でこういった文化ですとか言語ですとかという面のサポートが欠かせないというふうに思っております。これはいわばソフト面に関わる要素ではありますけれども必須要素だと考えております。Thank you. So I came with my colleagues from the private sector and the government of all the 15 countries. We are in Shinjuku for this conference for 2 days. I came to try and explain what are the basics of our economies and why Japan is an excellent partner for our economies. ECOWAS is not very familiar in Japan. It's not very familiar in Europe. It's not very familiar in the Americas. It is an institution which is integrating as a customs union the whole market of West Africa, from Senegal to Nigeria. We are 320 million inhabitants and consumers, 320.
Nigeria is a large part of that, with 170 million, and you have another 150. We have a demographic growth of 3% per year, 3%, which means that you need 25 years to double. And we will double this population. So we will be 650 million. 650 million in 25 years. Mm-hmm. No part of the world will increase that much. It is a very important element of the attractiveness of this part of the world. 650 million. It is 200 million more than the European Union, which will be 450 at the time, aging and decreasing. We will have doubled in the meantime. It explains why today there is a rebound of foreign direct investment in this region. Because this demographic growth and all the needs associated, it's far more important than natural resources themselves to explain why this part of the world will grow as we have grown the last 20 years by 5% per year, and we will grow faster in the coming 25 years. We will grow faster. The natural resources are significant. Hydrocarbons, petrol, gas, minerals, and agricultural produce. But it's not what is the most important. What is the most important is the growth of everything related to the growth of the middle class and its needs. We develop homes, we develop food supply, we develop everything related to hygiene, beauty, and so on, all the consumer goods, all categories, all the building materials. But, and it's very, very important to know, and not that many people know, 50% of our GDP is services, is tertiary sector, is services. Telecom, we have a revolution of telecom. In the ECOWAS, out of 320 million inhabitants, we have 280 million subscribers of mobile phones. It's 10 times the forecast. Just 10 years ago, nobody would have believed that. So this is also Africa. Africa is not about petrol, oil, cocoa, palm oil. No, it is a diversified economy where telecom, banking, logistics are the most important sectors. 50%, and trade, 50%. And all that has very easy relationships with Japan, and I will comment that. 今回も民間からの同僚また政府からの同僚の方何人も同行していただいて来日しております。15カ国全部が代表されているということで新宿でこのビジネスフォーラムが開催されるということになっております。その席でもアフリカ諸国の経済を私説明することになっておりますし、なぜ日本を素晴らしいパートナーとして今後やっていきたいかといったようなことも含めてお話申し上げたいと思っております。で、ECOWAS自体はあんまり日本で知名度がないと思うんです
ですね。でもこれは日本だけではなくヨーロッパでもアメリカでもあんまり知られてない機構ではあるんです。で、ECOWAS っていうのは関税同盟の機関でありまして、西アフリカ諸国がメンバーとして入っている、セネガルからナイジェリアまで網羅している機構ということになっております。で、人口は3億2000万人、つまりこれがそっくり消費者になれるということであり、その中で大半を占めているのはナイジェリア1億7000万人なんですね。ナイジェリア一つだけで。プラスナイジェリアの人口以外に1億5000万人いるので3億2000万人ということになるわけです。で、人口はずっと年率 3% で伸び続けております。で、あと25年経ちますとこの人口が倍増するということになっております。人口が倍になるということは 6億5000万人になるということですから、25年経てば6億5000万人になるということで、こんなに人口が増える地域っていうのは世界中見ても我々の知識しかないので、それだけ魅力が大きいということであります。で、6億5000万人という数字っていうのは EU が今4億5000万人なので、人数的には2億人多いということでありますし、 EU の人口はこれからさらに減少していくわけですから、我々は本当に強力に人口が倍増するということで、これを見込んでもう今現在かなり FDI 海外からの直接投資が再開しておりまして、かなりの量西アフリカ諸国に来るようになってるんですね。人口が伸びるということはその分ニーズも増えるということであります。で、天然資源よりもこれはずっと重要な事実なんです。ということで、もうすでに20年間 5% 年率成長を続けてきたんですけれども、次の25年間はこれを上回るスピードで成長してまいります。で、もちろん天然資源も重要なんです。炭化水素、石油ガスですとか鉱物資源、農産品いろいろありますけれども、これが最も重要なものではありません。最も重要なものはこれから中産階級が本格的に増えていくこと、それにつれてニーズが増えてくる、これが最も重要な要素なんです。そのために住宅を作ってまいります。食料も供給いたします。消費財全般を供与してまいります。衛生関係、ビューティーケア、また建材等も含めてということで、あります。で、よく知られてないんですけども、今でも GDP の 50% は第三次産業、サービス業が稼ぎ出しているんですね。で、テレコムのネットワークも域内でちゃんと整備されておりまして、ECOWAS3億2000万人の中で2億8000万人が携帯電話にもうすでに加入しております。これは予想していた数字の10倍なんです。10年前こんなになるなんて誰も信じていなかったわけでありますけれども、蓋を開けたらこんなに急成長したということであります。ですからアフリカというのは石油、カカオ豆、紛争だけのところではない、真の意味で貿易のもうすでに 50% というのは多様化してサービス業になっている、テレコムだ、銀行業務だ、物流だということになっているので、ますます環境は日本との交流しやすい形になってきていると思っております。Thank you very much. Just my last words. Tomorrow, I have to say that we are very grateful to what Japan is doing in terms of development through the TICAD, through the direct development aid. Especially my country has the chance to be the number one in terms of receiving public aid of Japan, number one on the continent, receiving public aid of Japan. It's essential for many social goals, supporting our schools. No country has built more schools in my country than Japan. It's important for healthcare. You are committed to develop a brand new hospital in the very south of our country, which will be state-of-the-art hospital. You also support our developments in agriculture, and our poverty is really in the rural areas. We have to modernize our agriculture, and Japan is with us as a companion for those policies. That's one side, which for us is very rewarding. Now the second side has to be the corporate, the private sector, business-to-business relationships. We have a lot of relationships. I have 2 personal cars. Both are Toyota. I have one official car. It is a Nissan Patrol. When I go in the countryside, it is either with my Toyota or my Nissan. So yes, we have.
many Japanese brands around us. But we can do much more, much more. As I told you, financing is absolutely key, and we have now a more modern finance sector. It's open to insurance companies from Japan. It's open to banks from Japan. Today, the insurance companies which are the most active on the continent are either Europeans, or if they are from Asia, they are from China. Why not from Japan? The insurance sector is so strong. We have more and more foreign banks in the ECOWAS. They come from America. They come from Europe. If they come from somewhere in Asia, they come from China. Why not to finance the trade, the commodities, the development project, more involvement of Japanese banks? I think it's a question of information. It's a question of awareness of who we are. In energy, and I will finish with that, we have an energy shortage, which is terrible, which is a nightmare. 50% of the Africans, and in sub-Saharan Africa, 70% of the Africans are living in darkness. You have the keys to that. Be it off-grid, solar energy, every kind of renewable energy. You have all the technologies. Please be involved. It is our message. In conventional energy, you have all the technologies. You have the largest companies in the world. When it comes to who is investing, who is teaching, who is selling, it comes from America, it comes from Europe, and if it comes from Asia, it comes from China. It can come from Japan. And it's exactly the specialties of Japan. In manufacturing, food is the number one sector of manufacturing. Value-added food. When I was chief executive of food companies, all my most sophisticated equipment was coming from Japan. Because I was a chief executive officer of food companies in the Danone Group in Europe. But in Africa, we do not see enough. Japan has equipped, has the largest market share in equipping the world in food supply of sophisticated machinery, materials, measurement tools, not in Africa. So what has been achieved by the car industry can be achieved by many industries. And Africa is not only South Africa. Africa is not only East Africa. Africa is also West Africa, and it happens that West Africa is the largest economy in Africa. The largest. Our share of GDP of the whole of Africa is 40%, 40. So we come here, it's a sort of claim, it's a sort of demand. Be involved, because we want you, we need you, we know you, and the speed of growth creates an attractive market for you. What we think is that it is rewarding for Japan, and it's necessary to go to the best technologies for Africa. We need a large competition in excellence. But it is a paradox if Japan responds to Africa a bit less than China, a bit less than India, even a bit less than South Korea. It is a paradox. I think this paradox is cultural. It's because we have not informed you enough. We have let an image of Africa remain, which is not the real Africa.
The real Africa goes very fast. It's very diversified. So it is the message we are conveying through this forum. Thank you. ティキャットですとか、また直接、海外援助等も含めまして、我々、ベナンはとってもお世話になっているんです、日本から。で、ベナンは実はアフリカ大陸で一番日本から公的支援を得ている国なんですね。で、支援はやっぱり欠かせない社会的な目標を達成するのに不可欠ということであります。で、学校もたくさん日本の援助で建てていただいております。実は日本が一番学校を建ててくれている海外の国なんです。また医療もその分野に入っております。で、日本からコミットいただいて、実は我が国の南部にも最先端の病院もまた建てていただくということになっております。また農業面でも日本からサポートをいただいております。そして農業の近代化を通じてさらに貧困削減も進むことを願っております。もう本当に日本は常に我が国に寄り添ってくださいまして、いろいろな面で支援をしてくださっており、公的な面からも非常にご支援いただいているところであります。で、次は第2の面ということで、ぜひ民民ということで民間の企業同士お互い交流がさらに盛んになればと思っております。で、私使用には2台のトヨタ製の車を持っておりますし、公用車は1台日産製なんですね。で、地方を巡るときには必ずトヨタもしくは日産の車に乗って巡っているということであり、もう日本ブランドかなり普及はしてるんです、我が国においては。でもまだまだ伸ばす余地がございますので、でやっぱり資金が絶対に鍵であるということで、金融セクターもどんどん我が国で近代化を果たしております。我々の、西アフリカ全体通してマーケットは日本の保険業者また銀行に対しても開放しておりますので、ぜひいらしていただければと思っております。で、アフリカ大陸全部見ていますと、いろいろ外資系の保険会社が進出しているんです。ヨーロッパ系ですとか。でもアジアだったら必ず中国系ということになっておりまして、日本は素晴らしい保険業界があるにもかかわらずまだ進出なさってないんですね。で、外資系の銀行もたくさんECOWAS地区にもうアメリカ系ですとかヨーロッパ系はたくさん進出なさってます。で、アジア系ということになるとやっぱりここでも中国ということになっているわけなんです。で、なぜでしょうかということなんです。つまり日本は素晴らしい保険業界も持っておられるわけでありますし、でますますその金融資金の世界では貿易商品また開発プロジェクト関連の金融が必要なのにもかかわらず、まだまだその日本の進出は足りない状況なんです。多分これは広報が足りないと、皆さんまだアフリカのことをよくご存じないからっていうことも理由になっていると思うんですね。で、エネルギーのことを最後に述べて終わりたいと思うんですけれども、もう今アフリカ全体ひどいエネルギー不足に陥っております。もう悪夢のような形でひどい状態なんです。で、サブサハラの7割、アフリカ全体で5割の人はもう暗闇で生活をしなくちゃいけない状況なんです。ですから皆様方が鍵を握っておられると、特に再生可能エネルギーの分野で日本のご協力またご活躍をお願いしたいというふうに思っております。在内エネルギーの分野でも日本はもう世界に冠たる技術また優秀な企業がたくさんいらっしゃる国でありますので、ぜひ投資をしていただきたい、いろいろ教えていただきたい、売り込みもしていただきたいと思ってるんですけれども、この分野でもやっぱり今進出しているのは米系、ヨーロッパ系、そしてアジアだとやっぱり中国ということになっているので、ぜひ日本系にも進出をお願いしたいというふうに思っております。日本は本当にいろいろお得意な分野がたくさんあるわけですから。で、例えば食料分野においても付加価値の高い食品ということになると、製造業ではやっぱりその食品産業がナンバーワンの位置を占めていると思うんですけれども、この分野でも日本は卓越した能力を持っておられます。私自身もフードカンパニーの CEO をやっていたことがあるので、その時ももう高度な食品関係の機材というのは全て日本製だったんですね。で、ヨーロッパのダノンに勤めていたことがあったって、具体的にはそうなんですけれども、でまだそのアフリカでは日本の進出が不十分ということなんです。日本はたくさんの食料関係の供給で機械類ですとか素材ですとか、またその他測定機械も含めていろんなところでマーケットシェアたくさん持っておられると思いますけれども、まだまだアフリカにはなぜかその進出が足りないということなので、日本の自動車産業が収められた成功を他の業種でも必ず収められるので、アフリカに進出していただきたいと思ってます。で、アフリカっていうのは
東アフリカと、南部アフリカだけではないんです。西アフリカというのは実はアフリカの大陸では最大の経済力を持ってるんですね。アフリカ全体の GDP の4割をECOWAS 地区、西アフリカ地域が占めているっていうことなんです。ということで、当然の流れ、自然の流れとして大きな需要ございますので、もっとアフリカの知識、我々ももちろん皆様方に提供しなくちゃいけないんですけれども、ニーズたくさんございますので、それを侵食していただいた上で、やっぱり成長のスピードが高いということが日本にとっても魅力的なマーケットになるということですし、進出すれば進出外のある地域ということはよく分かっていただけると思いますので、よろしくお願いしたいと思います。アフリカはやっぱりベストな技術を欲しているんですね。でエクセレンスをめぐってぜひいい形の競争をしていただきたい、それは歓迎したいと思ってます。ただちょっと日本はパラドックスということで、中国、インド、また韓国と比べてもちょっと動きが鈍いという面があると思います。それは多分情報不足が起因していると思いますので、多分皆様方が持っておられるアフリカのイメージもちょっと古くなってしまって、今のアフリカのイメージではないかもしれないんですね。現実のアフリカは皆様方思っているずっと早く成長してかつ多様性を持っている地域でございますので、ぜひこういった面もフォーラムを通じてしっかりとお伝えしたいと思っております。はい、ありがとうございました。それでは質問をちょっと時間がないので1問か2問かどなたか。Thank you. So floor is open for question and we only have time enough to entertain one or two questions. Sorry. わかりました。Thank you very much. My name is Takeuchi. I belong to International Development Journal. It is a Japanese, magazine for international cooperation. I'd like to ask you. So, it's about TCAT. TCAT would be held next year at TCAT 6. It's the first time for for TCAT to have a conference in African side, and but this I'd like to ask your expectation of TCAT role, and you already answered some part of your ideas, but I'd like to ask you in the context of TCAT. In particular, Japan's TCAT idea is highly ODA oriented, and but of course, now they emphasize the importance of the business section. But we have other competition, such as America has another framework, multilateral framework, and China has also, and India also, and even Turkey also. So we have lots of competition, and so what do you expect Japan's TCAT's role? And also, second question I have is that it's about China. I'd like to ask your views on Chinese economic relation with the African countries, not only economic aid, but also business investment. We have lots of criticism against Chinese way. It's a not good governance. We're not familiar with the environment. Not supporting dictatorship. But what do you think as a leader of African countries? Thank you very much. 私国際開発関係のジャーナルから来ております竹内と申します。質問、まず TICAD6 が来年初めてアフリカで開催されるということになるんですが、首相が考えるところの TICAD の果たす役割は何だとお考えでしょうか。日本はどっちかというと ODA 志向でやってきたわけで、首相は民間重視ということを述べられたわけでありますけれども、この頃は競争も厳しくなってきてます。アメリカはアメリカなりのマルチのフレームワークありますし、中国もインドもトルコもまたそれぞれいろんな枠組みを持っている、競争も厳しくなっているのは、この中で日本の果たす役割は何だとお考えでしょうか。で2番目は中国についてなんですね。中国のアフリカとの関係というのはもちろん援助のみならずビジネス投資という観点からもどのようなものでしょうか。どのように評価なさっているでしょうか。とかく中国流のやり方というのはガバナンスがあまり厳しく効いていない、環境的にどうかといったような批判もあるんですけれども、首相はどうお考えでしょう。In terms of cooperation, I would say Japan is more and more visible. The trip of Prime Minister Shinzo Abe, and namely in West Africa,
his stay in Abidjan, in Ivory Coast, where he met 14 head of state of ECOWAS, has been a major event. So I would say TICAD, symbolically in Africa, will be a major event, and is prepared by everybody as a major event. Commitment of the previous TICAD of $32 billion was a breakthrough. Very difficult for any country to be prepared to commit such an amount. What is interesting is if it is private sector based and not only public aid, if it means investments. Just to give you an example, as a private equity man, I was here a year ago discussing of creating investment funds, Japanese funded investment funds dedicated to Africa. Because it's so important now and profitable to finance sustainable development, which means modernizing agriculture, energy. Energy, the demand is there, and people can pay for the energy. There is just no energy. There is a shortage of energy. And it is a domain of excellence. So I think funding the investments in Africa is something which will be very much the center of the TICAD in a meeting in Kenya. So, no, it's an important commitment. You say we have a competition. Yeah, but it is normal because Africa used to trade with the colonial powers. So in my country, every good was going up north to France. When in Ghana, it was going up north to UK. Togo, at a point in time, everything was going to Germany. Then they shifted after the First World War, and everything was going to Northern Europe, but essentially to France. I mean, this was abnormal. What is normal for Africa? And it's one of the reasons for the growth, is to diversify the partnerships, the flows of investment, and the flows of trade. That's the normal situation. So, yes, as we speak, there is an Indian-African summit in New Delhi. Nevertheless, there is a business forum in Tokyo. We have enough men to be able to follow the various relationships. It's normal for Turkey. Turkey has always been a very important power in North Africa. It has been the ruler of North Africa. And Turkey today is a large industrial power and exporting a lot. It's a builder. They build a lot in Africa. They are in service companies. They are efficient. Their airline has more links with Africa than any other non-African airline. Today, if you want to go from Tokyo to Benin, you can go through Istanbul. But also if you want to go to Kigali or if you want to go to whatever, even Mogadishu in Somalia, I'm not sure I will advise you to go to Mogadishu too often because it's a bit dangerous. But now, so all that is absolutely normal. The USA have gathered the first, under President Obama last year, the first meeting of heads of state ever. So TICAD has started in the 90s. People are grateful for that because TICAD is an old organization compared to the US-Africa Summit. And we remember that. We remember that. France has started also to have those sorts of meetings. But it's important. It's important because it also diversifies our economies. China. I mentioned China because I'm impressed by the fact that China was 1% of African imports 20 years ago, and today it's 15%. 15. No country has done more in this respect. They import a lot,
and they export manufactured goods. And average, they have a sort of balanced payment flow. I mean, the balance of accounts is sort of equal, and we are the only continent like that. Europe has a deficit, Latin America has a deficit, and so on. So we value a lot that, because we value this effort to multiply by 15 the market share. That clearly has been an effort. But as you said, it's not the end of our external trade. There are some criticisms related to social responsibility or environment. We need also partners with a higher level of interest in those matters. The government appreciates China because it goes fast, but the public opinion sometimes do not accept that much. So, yes, China has made an immense effort, but China is not the only partner. And we need also partners at the level of technology, at the level of norm, environmental norms, social norms, which can be higher. We need a competition in excellence, as I said. It's what we need the most. And that's why we need the fair share of Japan. でまず協力ということについてなんですけれども、日本のプレゼンスは目に見える形でアフリカで増大しつつはあります。安倍総理も西アフリカご訪問くださいましたし、アイボリーコースト、アビジャンでご滞在になって現地でECOWASの14人の元首にも会って会談したということでありますし、でもちろん我々としてはいろいろ交流が進むことを願っております。で TICAD はアフリカのシンボルであって、 TICAD というフォーラムがあっていいな、主要なイベントだということで開催されること自体、アフリカの人全部他としているんですね。で前の TICAD で320億ドルコミットされたということで、これが大きな突破口になったんです。こんな多額の金額をコミットしてくださる国は他にはいないということで、でもちろん公的援助のみならず民間ベースの交流、投資も含めて増大すればということで、まさにそういった構想もこういったコミットの中には入っているということです。で例えば例を挙げます。私プライベートエクイティもやっていたので、1年前来日した時にはぜひ日本の資金を使ってアフリカ専門に投資ファンドを作りませんかという呼びかけをしに前回参ったんですね、当時は。そしてちゃんともう利益が出る形にアフリカでもなっておりますし、持続可能な開発にも寄与してくれるということです。農業の近代化、エネルギーのディマンドもあると。でみんなそのお金を払ってエネルギー使いたいと思っているけれども、エネルギー自体が不足してないというのが問題ですので、この辺をさらに改善できればというふうに思っております。エクセレンスにおける競争を歓迎するということです。で近々今度ケニアで開催されるんですけど、その時にもやっぱりそういう関係でアフリカにちゃんとファイナンシング、資金がつくように、ファンディングができるようにということが大きなテーマになると思いますし、大事ですし、今後重要なコミットがされることを願っております。で競争が激しくなっているというふうにご質問者おっしゃいました。これは普通の流れだと思うんですね。でアフリカ諸国っていうのは旧植民地の宗主国の対応にもう慣れているわけです。昔だったら例えばアフリカのフランス圏のその植民地はみんな植民地で作ったものは北にあるフランスに全て行っていた。ガーナだったら北にあるイギリスに全て行っていた。トゴだったらドイツにっていう流れが当たり前だったんです。でも第一次大戦後その様相がシフトいたしまして、もう全て特にフランス系北方にあるヨーロッパに集まるといったような形に変わっちゃったんですけれども、でいろいろこういった状況がありましたけれども、今はもう成長かなり多様性に富むようになってきてますので、普通な形でいろいろ幅を広げて対象を広げて、連携したい、投資また貿易関係を結びしたいと思っているところであります。でちょうどインドとアフリカでニューデリーで元首サミットがありますけれども、首脳サミットがで今回東京ではビジネスフォーラムが開かれているということで、申し上げたようにこのビジネスフォーラムにも大勢の人がデリゲーションに入って来日しております。でトルコの話も
も出ましたけれども、トルコは本当に北アフリカ圏ではもう大国で重要な役割を担っているわけです。輸出大国でもありますし、特に建設業で長けていて、建設も現地で行っているし、サービス会社もトルコ系はとても効率がいいということになってます。そしてトルコの航空会社っていうのは非アフリカ系の航空会社としては一番アフリカ大陸にリンク乗り入れの箇所が多い航空会社になっているので、例えば東京からベナンにいらっしゃるときはイスタンブール経由ですとか、もしくはキガリですとかで、ソマリアモガディシュ、こちらちょっと今どうぞいらしてくださいとは宣伝できませんけれども、こういったところにいらっしゃるのであってもイスタンブール経由という便がちゃんとあるということなんですね。でアメリカもやっとこの頃になってオバマ大統領が初めてアフリカの元首と会合を持つということをやっておりますけれども、ティカットはもうそれよりもずっと歴史が長いわけです。実績がある、もう90年代から始まっているのでみんな感謝してます。でこの間アメリカとそのアフリカの首脳会議があったと。でもティカットはずっとそれよりも前からあったんだということはアフリカの人は決して忘れません。でフランスも最近同じような首脳会議をスタートしております。やはりどんな面であれ経済の多様化が大事だというふうに思っております。あと中国も言及なさいました。私も申し上げましたけれども、中国とアフリカのその輸入関係っていうのは昔 1% だったのは現在は 15% になった。こんなに伸びたのは中国だけだということなんです。たくさん輸入もしてもらってるし、もちろん輸出もするということであり、国際収支でもヨーロッパとラベはアフリカは赤字ですけども、中国ではマーケットシェア 15% を担うようになって非常に進展があってよかったなというふうに思っており、こういった状況についてはアフリカの政府他としているわけです。でもなかなか民間の世論ということになると中国をその分評価するといったような声はあんまりないということは確かなんですけれども、それからもちろん環境の基準とか社会的な基準もうちょっと改善の余地があるんじゃないかと、一般的なイメージとして思われていることは事実ではあるとは思いますけれども、もちろん公正競争の下でぜひ日系の方にも公正な形でシェアをもっと増やしていただければとは思っております。はい、ありがとうございました。もう一問ぐらいは。Perhaps one more question from the floor? 私は日本美術協会 Japan Art Association、 去年ジンスーさんのお嬢さんのマリー・セシル・ジンスーさんがやっておられるジンスー財団が若手奨励制度の対象団体になりまして、日本美術協会が表彰したんです。去年、お嬢さんと一緒にいらっしゃって、今年は10年目なんですが、お父さんが首相になられてジンスー財団の活動は何か変わることがあるでしょうか。Thank you. It's very kind of you to evoke the foundation and my daughter. It's totally private. We want that to remain out of the scope of the state. And the image of the foundation is so strong that in the country they do not make confusion of a political project and an art and education project. So I think it will not change that much. The Premium Imperiale has been more important than my becoming the Prime Minister for the foundation, because it has opened international cooperation. And we can do so much in terms of art. So we are working on sending in Kyoto artists to have them, African artists, to have them working, living for a while, for a few months, and producing creation, because we think that inspiration from Japan will be very interesting. With what we have done in the province in Benin, we want to replicate, it's a bit ambitious, a Naoshima concept. The Naoshima concept. So we are currently working to open little museums, village house
houses, rehabilitated to become little museum, to create a sort of art town, art city on the Naoshima concept. And I think we will receive some support from Japan. Again, we think that the creativity in Africa is exceptional and has been recognized by Japan last year with 2 awards for Africa. Another one was for South Africa in acting, theater, movies. And I'm absolutely convinced that it is the best link in between Japan and Africa. The Japan Foundation, the Japan Art Foundation are tools of political and economic presence indirectly, which are maybe the most influential, because the youth in Africa is open to every experience, and what it will create, I think, will be very original and interesting. So the foundation now has this scope because of this this award, and it's easier to speak with partners. But the foundation does something that the state is too poor to do. I mean, we have to complement. The private sector, this philanthropic sector, has to complement the state, has not to ask the state, give me support. It's the reverse. The civil society is very strong in Africa. And just to give you one figure, the budget collects only 16% of the GDP, 1/6, in taxes, when the average worldwide is 40%, 40. So with a state which is only collecting that, you understand the private sector is more than 80% of the reality of this country. And this is the true of West Africa as a whole. So you see, there are so many things that the state cannot do and that the civil society has to do. So I hope the foundation will support the Prime Minister and not the reverse. You mean that the art cities, the so-called art city we made in Ouida. In Ouida, which is a memory city where the slaves were living for their last trip to the Americans. So it's a memorial. How many do you think? How many? Museums planning to do? I think we can reasonably plan in the coming 2 years to go from 1 to 3, because we have identified the sites. Afterwards, the World Bank has decided to invest in and support investment in tourism, because you have all the diaspora, the African Americans, the Brazilian, wanting to come back and see their roots. So the World Bank has a program which we are just fine-tuning that to invest in that memorial tourism. Then we will be able to rehabilitate more of our heritage houses, I think. So I would say reasonably 3, and then with a bit of support, maybe more. But we want to create this art and memory city. But you have that, you have that also in Senegal with Saint Louis. You have that also in Ghana, and again linked to slavery and memory. You have that in heritage renovated in Ivory Coast. So I would say we are typical, but not alone in ECOWAS. 私どもの家族が行っている私的な財団および娘のことも言及してくださってどうもありがとうございます。この財団とは全くプライベートでやっているものでございますので、国とは全く関係のないものです。で財団活動というのは非常に強いものがあるんですね。で
政治と決して混同はいたしませんし、美術芸術における教育を政治と交えっこざにするといったようなことは絶対ないようになっております。それから昨年その皇居にて顕彰を受けたと勲章を授与されたと申し上げましたプレミア・インペリアーレということで、それを財団として受けた方が私が首相になったことよりもずっと重要だというふうに思っております。これをいただくことによって国際交流の道がパッと開かれたんですね。それで京都にアフリカのアーティストを送りまして、京都に現地で数ヶ月間住んでもらうということで、日本からインスピレーションを受けて美術品の制作に励んでもらうというプログラムも作ることができました。で野心的なプロジェクトはございますけれども、ベニンでもその直島コンセプトをちょっと模倣したいというふうに、あやかりたいというふうに思ってます。で特にその奴隷制度でその名残のあるような町を対象にして、もしくは村を対象にして、その村にある小屋を少し改造して、それぞれちっちゃなその小型の美術館を作る、そしてその村全体をアートシティとして拡大するといったようなことをもし日本のご支援を得てやっていければというふうに今考えているところなんですね。直島コンセプトというのはとってもいいので、アフリカのクリエイティビティってとっても素晴らしいものがあるので、実は昨年その検証事業というのは2個ありまして、1つは我々の財団が授与されたものですけど、もう1つの賞は演劇ですとか映画活動を対象にして授与されたものがあるんです。やっぱり美術芸術っていうのが一番いいアフリカと日本を結ぶリンクになるんじゃないかというふうに思っております。交流基金日本財団、また日本アート財団ですとか、いろいろなその財団活動があるわけなので、ぜひ我々も検証を昨年されたということで、パートナーとも日本で非常にお話を持っていきやすく環境的になったので、とてもありがたいと思ってます。でやっぱりその国家はやっぱり財政がなかなか手元不如意ということで、あんまりリッチでないという状況があるので、その分国を補うのが民間だというふうに思ってるんですね。民間のフィランソロピー活動を通じてということで、ですから我々が国に対して何かその支援をしてほしいとお願いしに行くのではなくって、市民社会が発意して自主的に、市民社会というのはアフリカでは非常に強くなっているので、自発的にいろんな運動を立ち上げるということだと思います。で GDP に占める徴税額っていうのは 16% しかないんです。アフリカっていうのは世界は平均 40% なのにということで、民間がやっぱり8割を占めるような世界になってまいりました。特に西アフリカ等ではということで、やっぱりその当然市民社会がいろいろ活動をしてしかるべきだというふうに思っておりますので、財団が主導権を持って、もちろんその首相がどうこう言うということではなくてやっていくということであります。でちなみに今申し上げたアートシティっていうのは具体的にウィダというところで作ろうと思ってるんです。これ奴隷制度の伝統があったところで、昔はここが基地となってアメリカに奴隷が送られたっていう歴史を持っているところですので、その地域をその美術館等で作り変えるということで、何個ぐらいってお聞きになったんですが、2年でだいたい1箇所から3箇所ぐらい作りたいと、もうすでにサイト選定は済んでいるので、世銀から後日また観光業促進ということでサポートもいただけるようになっており、でもう世界中アフリカ系のブラジル人ですとかアメリカ人とかディアスポラでいるわけですから、皆さんそのアフリカにルーツがあるので、いつかアフリカに戻りたい、もしくは行きたいと思っている方はたくさんいるので、そういったその記念的な場所を選んで観光地にするということで、さらにこういった期間も進めていきたいというふうに思っています。世界のヘリテージ遺産ということで、最長3個ぐらいまずは作りたいと、そしてもっと支援を得ることができたら3カ所以上もっと増やすことができるんじゃないかというふうに思っています。美術をその記憶ということで留めておくという奴隷の一環であります。あとこれベナンだけじゃございませんで、セネガルガーナも同じようです。奴隷基地があったしということで、記念碑的なものということでヘリテージ資産ということで、アイボリーコーストも含めて同じようなことをやっていくといったような計画があります。はい、ありがとうございました。それでは最後に日本記者クラブから記念品のネクタイを差し上げて会見を終わりたいと思います。じゃあ拍手よろしくお願いします。Gratitude, we would like to present the Prime Minister with our small gift of tie. Thank you very much.